onpe alea kadongan na varia paktohap di pancawon na siyang banua kicanghi perang hamu maji susi ima postel cala situan ni marim na peta na tapag hatopoti haposan do ibana magatopon na papakito ni bana songun si Musa di satok bagas nai alai kumodang do hasa ngapon di etong tu ibana asa tu si Musa mangihutun suarang ni hamuliaon na tu si Pauli bagas asa tu bagasi ai kaduk bagas adong do na Pauli osa alai si Pauli saluhut na debata do anggo si Musa nian haposan do di satok bagas nai songon paghobas lau maka tidak kon na naing pagita honoton dobe alai anggo Kristusi songon anak si gom bagas na hita do bagas na anggo gomos tatiop go di ujung na hiras ni roha na mangasau ni hinirimi di baheni songon na didok ni to di pagbariai sadagyon dina binege muna suarana unang mapapir hamuna songon na sida na takangi di ari pangujunan di halongonani ai di sidi ujuni akama muna au cala di pauji-uji atik pedi ida na sida akau lau ki 40 tahun leleng na di bai di muruk luau mida na sasuduti jala hudok tok tong do lilu rohana sida alai nang tada na sida kadalaku pola maruari au diri masi na setupa pengotan na sida para dianaki matahon hamu ma alia kedongan sorong tak dapat dimanangi sepesian hamu rohana jahat na sopok sea na manudali debata na mangolui alai masih apuan mahamu kanupari salaleng takdok dope sadarion unang tunggabe pirohani manangise sian hamu inohoni dosa na pautotohon ai nunga gabe paktoha di Kristus sita anggo gomos ta tiup go di ujung na pos di roha na dihita di mulanai ujui ma didok sadarion dina binegi muna suarana una mapabir hamuna songon nasida na takang roha ujui ise do na patakang rohana atik pedibegei dasa luhut nasida na tumadik kota no Misir tinogini si Musa akai isi do dimuruhi ibana 40 tahun leleng na dan nasida na magdosai kai maragia do daging nasida di halongonani topak isi do ibana magwari nasau tupa nasida masuk tu pagadianan nai dado pa akan aso mangului asau do taida alan aso poksei nasida bain aso tarbaisal bongot